Nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam pôn tha sa nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam pôn tha sa nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam pôn tha sa ri kê rê ya nà ma sa ka thvai bong kôm nây khnyom pra ka ro na cho miên đo ព្រះដ៏មានព្រះភិយអង្គលោកព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញ័យយធធម្មពួងដោយប្រប័យចំពោះព្រះអង្គអត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយទូប្រាប់បង្គំខ្ញុំប្រកាសណាទាំងពីរព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេច ព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីកតេឧទ្ទេសបណ្ឌិតទេវងសម្ដេចព្រះមហាសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពស្ក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ទូប្រាប់បង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីកតេឧទ្ទេសបណ្ឌិតនុនង៉ែតសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពស្ក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ទូប្រាប់បង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេច ព្រះសង្ឃនាយកសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្ដេចព្រះរាជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃព្រះធិរានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈទូប្រវងគុំខ្ញុំប្រកាសណាថ្មភាពសូមថ្វាយប្រពរប្រកាសណាព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមថ្វាយប្រពរព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមាតាជាតិខ្មែរសូមថ្វាយប្រពរចម្រើនពរសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវ ជាពិសេសពុទ្ធបរិស័ទកម្មវិធីសិក្សាព្រះត្រៃបិដកផ្សព្វផ្សាយចេញអំពីវត្តព្រះពុទ្ធឃោសាចារ្យហើយជាដបដែសង្កាត់ស្រះចកខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញបានបន្តកម្មវិធីសិក្សាជាបន្តទៅទៀតកម្មវិធីរបស់យើងកំពុងសិក្សានៅក្នុងសត្តន៣ដកមជ្ឈិមនិកាយមូលបណ្ណសកតតិយៈភិបិដកលេខ22 នៅក្នុងសូត្រទី3គឺមហាកោបាលសូត្រទី3 ថ្ងៃនេះយើងចាប់ផ្ដើមសូត្រថ្មីបាទនេះផ្ដើមសូត្រថ្មីនៅក្នុងបិដកលេខ22គឺឈ្មោះមហាកោបាលសូត្រទី3 ដូច្នេះសូមគុណម្ចាស់ញោមញាតដែលមានព្រះត្រៃបិដក សូមនិមន្តបើកមកដល់ទំព័រ40ពួក40គាត់ណានៅបន្ទាត់ខាងលើគេបងអស់ដើមគាត់ហ្នឹងគឺយើងសិក្សានៅក្នុងសូត្រទី3ហ្នឹងហើយយើងនឹងសិក្សាតបជាប់ហោហែររហូតដល់ចប់នៅតាមវគ្គតាមឃ្លាតាមឃ្លាបចុងក្រោយបន្តទៀត នៅក្នុងមហាកោបាលសូត្រនេះប្រហែលជាយើងត្រូវសិក្សាតែ 4 4 4 ភាគឬក៏4វគ្គទេយើងនឹងចប់ក្រាអញ្ចឹងទេដើម្បីបានសិក្សានៅកម្មវិធីនេះខ្ញុំកណាបានឱកាសធ្វើការអាននៅខ្លឹមសារទាំងស្រុងប្រគេនជូនដល់កណាម្ចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានជ្រាបយល់អំពីអត្ថន័យនៃខ្លឹមសារដូចតទៅអញ្ចឹងខ្ញុំក៏អានគ្នា ទីមួយលំចាស់អាគ្នាទី2លំចាស់ណាខ្លីផងគណៈផ្លែចោលលំចាស់កុំវិញម៉ានណាសូតន៣ដក 32 ទំព័រលេខ47មហាកោបាលសូត្រទី3ក្នុងគ្នាលេខ22ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះសម័យមួយព្រះដ៏មានប្រភិទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តជេតពនរបស់អាណាថាបណ្ឌិកសេដ្ឋីជិតក្រុងសាវត្ថី ព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់ហៅភិក្ខុទាំងឡាយក្នុងទីនោះថាណេភិក្ខុទាំងឡាយឯភិក្ខុទាំងនោះទទួលស្ដាប់ព្រះពុទ្ធដីកានៃព្រះមានព្រះភិយថាសូមទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោសក្នុងគ្នាលេខ22ព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់ដូច្នេះថាមនីយភិក្ខុទាំងឡាយគង់វាលគោប្រកបដោយអង្គទាំងឡាយ 11មិនគួរដើម្បីរក្សានៅវងគោមិនគួរដើម្បីញ៉ាំងវងគោឲ្យរីកចម្រើនបានឡើយ
ông đập mũi ta đôi mặt đạch là mà nia bị khổ tương lai cùng với cô khôn ông lục nỉ chiên nẹ mình co rụp rồi bọc cổ mũi mình chia khôn ông lẹ cả nạ cứ phân phía xa xa mũi mình chỉ có bông rồi trăng đầm bao cô mũi mình bắt đầm bao mũi mình bấm bộ phân nộp mũi mình co cùng bông tật mũi mình đăng thả cô ban phát tật hai đến nâu lời mũi mình score play mũi mình chia khăn ông còn lại khi là cô mũi rút tật đó mình ao nâu sao mũi cô u sụp hiện nè chia bay đá ba độc bọc cô chia bệ mi sủng tố chia bệ nia yộ mê vốn độc bọc cô mình bôi chia nâu cô u sụp hiện nút đòi cương bôi chia đòi cày lên mũi mình đi bị khổ tương lai công việc cô bà có bồm để ông tiếng đọc mùi này ảnh mình cua đầm bay ra xa nửa vòng cổ mình cua đầm bay nhăn vòng cổ ai chùm ra bàn lời giang nam mình nêu bị khổ tương lai bị khổ bà có bồm để ông tiếng đọc mùi có mình cua đầm bay đào nơi sạch đây chùm ra lụt lọt bình tù lý khăn ông thoa mẹ về này nì có đôi chân học đài ông tiếng đọc mùi nụ tạc đôi mặt đạch là mình nêu bị khổ tương lai vì khâu khăn ông sát sản này chỉ nhẹ mình score rút mùi mình chỉ liếc khăn ông lẹ khăn nạ mùi mình chỉ có bông rôi mùi mình bắt nằm bao mùi mình bấm bộ phân nộp mùi mình score cùng bông tật mùi mình đang thả khuôn bàn phạc tật hai rồi nâu lại mùi mình score phân mùi mình chỉ liếc khăn ông cần lại cô cho mùi rút dọc tay và vật thô mình ao nâu xò mùi vì khổ tương lai này chỉ thê ra, chỉ nét đăng nâu rìa trấy, chỉ nét bố dù ông vay, chỉ bây đa rộp bọc sóng, chỉ xong khẽ bệ nia dụ, mình ban bố chia nâu bị khổ chỉ thê ra từng nốt, đòi ca bố chia đã cãi lên mùi. Chẳng chương sắc xa bị khẳng đàm thờ vĩnh, và sâu ní cứ sắc xa là khổng vật chế tập quân thì thế nào chẳng nào vật chế tập quân nó mới sâu chờ này sâu chờ nếu không vật chế tập quân là ram rồi bọn ta bên cái sẽ thay cái con sa vật thay đã đấy prasama samput ban paka hai vị khẩu màu hai con một phần trong paka sập đấy nhầm pi maha cổ ba là sâu đại tệ tông từ nâng ca triệt thiếp ông pi ni cổ ba đại nẹt cổ việt cổ dường như lấy thanh nẹt cổ việt cổ làm sao nào nè công việc cô về gần nè công việc cô chứ nó khơi thò bằng school xong quay cho nè kia thả giả thả toàn đền là cô pa lao kia vô pa trên thì cô cho rằng e vang cho rìa cha mà chỗ cha ai dùng pa trên để pa năng công việc cô kiên cô tặng lái đòi ai nhà cứ đồng bón rư đồng bót giang là mình cho rìa cứ xịt đây trốn trốn quan kia nhưng mà chờ đấy cứ sẽ đây slap cọc tiền từ này dù là bỏ sát từng lái giang đồ ai giang chả nào anh ấy cứ nơi con ông thò nó đường đi cầm việc câu nó đài ai thò đi cầm việc câu nó lấy nấy cứ presama samput lơ đường đi cầm việc câu nấy mà clip tiếp chỉ mùi nắng nẹt bùi dương nẹt bút và cọp để ăn đập mùi nẹt cầm việc câu cọp và cọp để ăn đập mùi lấy đi lùng cha nhóm khả ná nâng lợt ông phí rương nẹ cầm viê câu lời lúc mà chắc như vậy lợt rương nẹ bùa bảo vệ miền đọc môi được khả ná lắm chứ ná nâng à bảo vệ thọp cầm viê câu đại tất cả này bị khả mê lúc chắc thọp ấy cả này bị khả mê lọp đai à vì cô mà nấm phí đặc cú sĩ tam phá lâu tam phí chẳng phí chắc mà xây bạc bạc xây bạc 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 xây bạc xây cho lắm à là cô khả ná nếu mà vô mà vô cô chờ một đọc phải bà lấy nó cả nhôm cái này còn miền cô tràn và lấy cỏ đây hai cô nó tịch tịch ở hai cái lấy cái prà sinh prà ấy ở trên cô yun cái prà tại ở nè chẳng bàn riêng nẹt công việc cô nẹt phần ông pin ấy ao từ mơ cô ấy ắt score cô đấy chơi score thì thà sạt ấy xin nè chẳng vậy thà thà cô score phần thằng ao chơi chơi nam cô nó mình đang thà chơi nam bị mấy vậy ao chơi chơi nam cố mình này nè là bởi bộ bấy bộ bạn cho nam chứ nam bấy hay tầm bạn cho nam thì đây nè chẳng đặt bài score cố cứ từ và cọp để ăn đập mùi giang nè công việc cố từ và cọp để ăn đập mùi giang
chẳng hạn là xong lực vì rừng cả việc cầu năng tích mà chụp cho mùi năng rừng sẵn cúng để dừng từ công việc luôn anh hay luôn mà chắc từ lưu sẵn cúng sẵn để trở tại cực cực luôn anh được khả bất bờ mà sát na trung trạch năng bị khâu tàng lái tha ông rồi bắt nẹt công việc cố men đập mùi đập bay ra xa vùng cố mình ao plot mình ao bật bóng ao cùng vùng chẳng ông tàng đập mùi rồi bắt nẹt công việc cố đôi mình lại khác tì mối nẹt công việc cố nắng score rụp cố nè score rụp cố chẳng cố năng thật chết qua rụp cô hay cô khác rụp đôi khả nè bà xó mình cô xó đôi khả nè riết nè cô xó cô có hôm cô thân áo nè cô bò riêng phụ phê cô riêng bò riêng đang chẳng mình rụp cô năng dân thật qua hay cô mình phụ phê cô mình sạch tệ nè cô cả đau cả lan nè cô cắt cô ba cô rồi bị u sụp hẹ được cô không quen cô ấy nè, ông Perry như thế nào? Chẳng những thời score rụp về cô nó ở bàn bà lo anh ấy dừng dậy này chấm anh nè, ạt than rụp nó, ạt than bà để rụp nó cứ dừng dậy chấm nó nè, còn về cô nó thời score cô nó bà lo, score cô nó bà luôn là mình chẳng nó đánh cô kề máu rương là gà, là ngay, ATP nè còn về cô nó ba mình liếc nong lẹ cảnh nè. Cứ phân phía sạ sạ nàm tỷ phí nâng bà mình chơi liếc nông lẹ cả nạ phân phía sạ sạ nàm tế có rẻ xa cô nâng ọt, ọt bàn này lẹ cả nạ cô nâng cứ lẹ cả nạ dạng mách cô rồi bọc luôn dưỡng cứ vì mình lẹ cả nạ xâm rạp chùm nằm mình chắc là mình chắc nó nè vì lẹ cả nạ vía tì mũi cứ trùng trí như rồi bọc vía này như rồi bọc vía đầm na rồi bảo vía đàn trường rồi bảo vía giờ đa mà nó miên lại khẩn nạn sẽ bảo vía sẽ mệt chạm cái mưa đàn trường cốt cái đang thật cầu nó cầu small cầu nhí cầu dưới cốt kia được bàn thật thiệt này nè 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 đây là ất đàn chứ nè nè được lạ nam nam trường cái phần phía cái mưa ta bị chảy ngái cái score đó nó cầu dương cô mà vuông cố với si vuông cầu dưới miên cầu kia cầu ai chỉ chờ để si nó mà vuông như thế cứ dừng để score lại cái nạn cầu nó mưa cho Nam bàn nè, nó cứ TP nó thành chẳng, ai TP bấy nẹt công việc cô nó thử cơ rồi để bông đặt không đồng bài cô nó phong, nó còn sầm khan để bà mình chơi cơ bông rồi thế cô nó một tài trừ ngò bài cô miền tây là bị cắt ốt cả đám á, ốt cả đám nó bỏ cái chỗ, là bỏ cái chỗ nó có bồng rồi tới, thử ao chư đài, hay bờ chuồn cá tới về phức khơi phức khơi, là về ai đôi thao về lục búa, thử lục búa hay chăng tới, chuồn khnề tới về lục búa nó, rồi về bồng đạn từ từ cầu chọ, hay bờ nẹt công việc cô ăn mưa rước ăn năng thế, cứ cầu nó ngọp à. Hãy thử chế bật tầm bài tí bố nó chế bật tầm bài chế chế ba cô á thử bẹt sát khổ này nhưng mà bọn đó là tí pram nó một bộ phân nụa cô với em ọt miền mong miền ấy chồng là đừng nữ bộ phân nụa tử và đánh mù phân nụa nó đang bánh đánh mù nàng bình nhưng mà nàng phân nụa cô phân nụa ấy nó mà chế à lấy nàng ọt đăng phân nụa vì môn nàng phân nụa nó cứ thử bì giảng mỗi cứ kì dò quân culture na culture ពួកទៅដើម្បីបានវាបានយូរណាទី1គឺធ្វើឲ្យវាមានផ្សែងទៅផ្សែងហ្នឹងវាដេញមូសទី2គេយកគល់ហ្នឹងដាក់ជាមួយលិមក់កូនហ្នឹងដដែលមក់កូនមក់កំបីហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាបានហុយបានហុយដាក់សើមសើមខ្លះណាហ្នឹងហើយបានហុយអាហ្នឹងគឺគេពួកភ្នក់ហ្នឹងកូនម្ដងដើម្បីការពាររបស់មូសដែលត្រូវខាំវាហ្នឹងហ្នឹងចំណុចទី5ហើយទី6ហ្នឹងស្គាល់កំពង់ទឹកហ្នឹងហើយឲ្យដឹងកន្លែងដែលគោដែលត្រូវទៅផឹកព្រោះគោវាច្រើនច្រើនយើងទៅដងទឹកម្ដងណាឲ្យវាផឹកកើតហើយមានអ្នកក្រុងណាបើកទឹកទៅជួយគោផឹកហ្នឹងហើយវាត្រូវមានកំពង់មានអឺ
lai miền ô ai dân tới cả lại cô bằng miền prey nam miền bằng miền prey sầm rập cô đại tây phật năng dân đăng cả lại na đại cô phật bản sọc san cả lại khác phật chậm cả lại cơ bơ si cầu anh ấy giả sát miến rồi nữa nè ở tim phật năng đăng thật cô nó bị xây tắc dạng mấy cô phật tắc hai năng dạng mấy cô toàn phật tắc năng dạng mấy tiền ai nè khá ắt đăng đấy đăng thả cô xây tắc cô ấy đăng thả pi vì cho cô vì mình là chơi phép thà bị xây tắc ấy na phần nè công việc cố cái đăng đấy nhận nhiều phần bảo sản nó tìm phần ở tìm bấy nó thật qua play của cô play ấy nó mình play bảo về và đa miền vùng miền ấy vía về đa miền mề vùng mề ấy vía về miền play về đa về miền đa tam play nút thì play cô miền play bảo việt đa cái đa miền chua thế này đa miền chua miền ấy thiên chuẩn cao tây đa chua tranh cừu cả bầy thế thiên là đa ti phẩm bốn nhà công việc cô nắng ba mình lia nông cả lại công việc cô thế cứ cô ở đây xí đây là thời chia liệt non cả lại của việc cô nương giao chia liệt nó cứ thời school thằng cả lại nương về miền smile nương về miền côn phep giống mấy hay cô phần man ai si cron như giống mấy chữ thiên nó ngay men còn là tha giờ tới hồi khôn hay giờ đây đào được tì đọp nương rút được đọp ở nơi sol nè của nơi bờ tây dương xây rừng ruộng tập đại mà này bờ tây cù đồng bay tập đại nè trong cù giờ tập sai chứ được tập phần đằng đây tại nơi bờ tây đĩa cứ khi châu chật à khi châu chật nè chấm khán cứ tập đại mòn tập đại cù ở rốc bây giờ này cứ chấm đập bay giờ tập đại rồi nè đâu ngoài khi giờ tập đại cù nó giờ còn chấm cù không phải lấy sơn lấy không phải lấy đặt phật đại mai đấy đặt đại cù khi giờ một khi chấm cù cái thơ hồ bà hai bạn chẳng hạn nhá đọc cô bài ấy cái thơ phê chia ấy cái chai mà nó là từng đi nó chan là đọc cô bài chẳng hạn mà cái miệng này chẳng là ruột đọc nắng bà xin là dừng ruột đọc bà xin đừng chăm cô giờ đọc ấy nó mình thử ruột ở cái là hồ đó oh chanh là món ăn bà này còn mọi việc ngủ đó là ngày đam bay về miền miền này con nông việt đam bay bọc sống phía với phong sống phía phong hay là ở côn bao quá thời miền côn được bao đấy mình ở côn mà anh chẳng bao ở cho luôn côn ghê mày cát nắng tì đập muối cô u sụp hẹ nắng sầm đại đầu mày vồ rồi có cô ba này cô ba rồi mày vồ mày ấy nắng cứ trai ao cái hai thà ao si ban cục khóa này ao à ha ao ấy nó cứ thà đặt cọng tập tài như vậy lau nè đặt cọng này về tây phủ mây vông nắng về nằm cái từ nam mà na như ngay chẳng tới đặt cọng đặt tập đọc đặt tới việc đào tới đằng thà ở bên từ này thế này hàng cái nào nó tập đọc có phải chọn tập đào số tu tập đào bằng cái bấy cái phà cái đằng lành mang này nè bà cố miền chợ cống rồi ta đọc nó ngay đã về tới hay lần đế cái chân này chặt cái đề cái nát đề cái nát này sọp sân này rồi sân này miền đã được miền được ấy chẳng nó xa rồi thì đây nó cứ cố sụp hết anh nó cứ chậm nói chẳng đọc mới đọc bọc sạt cô luôn chân á chẳng nẹt công việc cố tới score chẳng à lấy đi cùng ao khát về và lấy lồng mà chắc xong và to tẹt tôm từ nâng Obama ông pi bị khâu nâng không sát na ni vinh khâu nâng không sát na ni vinh từ bậc cao để ông đập mùi đài chẳng chấm nói nhẹ công việc cố miền đập mùi giang đi nhom cái này còn đang lực phần nâng máu còn đang trong mà chạy tham mà đông dương từng ọc này mình từ nhẹ công việc cố thế rừng nâng mẹn bệnh sáma sáma phút áo tà nạc vía cô tà dương cực nên trời khuyên cô cứ khuôn dương nà trời khuyên khuôn dương cực nên nè áo xóa khuôn dương cực nên nâng phong đàm bay khuyên mơ thai khuôn ai nâng khung khuôn khuôn ai nâng ở bàn lọ mình chăng làm chá nó cái này là rừng cực vía cô tệ tông nâng phần năng chó ai lộn mà chá xong bà to áp tà nây khlâm xa nây chông vẹn nây cam thi sạc xa nây xong lộn mà chá lực đó sẽ khai khai máu tăng động mùi chậm nói để tệ tới ông từ nâng bị khâu nâng không sát sanh này đại phật bồ tát sanh đa tham mình
Giang nà mình mà nếu bị khẩu tàng lái khẩu nà khổng sát sản án này trời bà cóp đói ông đọc mùa giang đài nô. Tại ông đọc mùa giang đài nâng miền át sức đầy đựng đạch nà xô mà rà tình nè môn xôm át nà mô tình nì. Cả nà xôm ồ bà côn chung phô prê hà rà tình nạ vi sát thủ vốn kinh sát chế bà rì chìa gà nạ thân nạ kê tà dốt nâng chì tì bạc sạp tùa rộp bọc xâm đạch. À kẹ mà hà xong kà rì chìa thập đầy kà tê ụt tì sạp bận đất tê bông hai bà ông kru gò chìa bà kù sốt chuênh. Này vọt bà bột tà khô xa chán nâng chìa sát thập bận nâng kà bằng kà nâng kàm thị sạc xa bà trái bị đọt nâng lao kà nà xong ọ bà côn. Sát thù, sát thù. Nhưng xong nhiệt nhôm chìa bột bà sát bà sát tăng ọ. Nâng nông mà hà kù bà lạ sốt nít đai bà sà mà sàm bột bà ông trông bà kà sàm đai nâng cứ bà ông trông sắp đáy ông bị ốp bà mạng ốp bà mây bịp thiếp chú muối nâng ca chỉnh châm cố tương lai tương phuống rồi mênh ban phòl rứa có bà giàu rứa có chìa đạp ban mộ nó cứ đạm bay chỉnh châm chỉ vật cái đấy đạm bay đọc sài nơi tục cái đấy đạm bay bần tụ bong nơi sạch đầy tục cái đấy đại ca ông bị à chi một cam cái đây cái đây bay chia một cái bò cái đây chỉ ca nghe cái đấy là con non chấm đấy đấy đá prasama samput là con non chấm đấy nốt cứ prasama samput bàn opama opamay tập đạo bị khổ từng lại đại miền bờ vua thọp chỉ nè chỉ châm rọc si một cái bò prasa cô rứa cò bự bự lấy là con non thì đạo còn rất lục hai thằng cô đã cả cạn cứ cả prasa cô rứa cả khổ chấm cô, chấm cô nó cứ đôi chỉ miên chỉ ưu tiên hot đôi chỉ niêng vì xa khai vậy, ta ra ư thần đang chơi sự thấy nó chạy trop nó cô chấm nan chấm nuôn bao man qua lại, chơn qua, tay đó là pe ai thì xong rồi bao niêng tay tay chấm rồi như đứa co tay trả rồi tận niêng rồi bao tay bị khóc xong ta lúc chắc tham tiết chăn tham tiết chăn tham tiết đập bay sọc của people o đập bay bàn bọn đọc trong cái na đập pe được chứ nó cô đại trời thần linh chơi sự thay nó ao chìm luôn phần nè tái à để xong nó thua ở cô để tây tiết đó đại thần linh chơi mình toàn chạy ao thế virus một tam đại nào một tam và tàu tam đại nè giống tàu hết tàu ban chờ tàu ban chờ lừ hà thật thay mà nè thay nè thay lơ chìm luôn đại cái thay ao giống phải giao cho nông ca chỉnh chăm cô đi sau cứ ti muối cứ phải giao cho nông ca chỉnh chăm đầm bay chỉ sạch nè mỗi cứ nhận chỉnh trong cô từng lai từng cuống mình tha nực nong bật tiệc mai cái đây nực nong bật tiền đi cái đây nực nong bật tiền để tây xây xây cái đấy cứ miên chỉnh ca chỉnh trong cô nó đâm bay phải giao nực nong ca lộ chỉ sai đó hay phải giao thì pi nó cứ đâm bay chia phải giao nực nong ca thưa nào tức đỏ nè tức đỏ nó cứ được bàn phò trở nó thì mỗi cứ lô dọc một nó thua chia tập đọc sọc sầm rạp chai chai sầm rạp chun tập đo chai chai tập đo mình cái đấy tập đo chắc cái đấy cứ về tập group sự tập vận nè nè tập đo nó cứ miên tập đo pram một hết là tập đo bọc cô nó là cứ tí muối cứ khay ra nó cứ tập đo sọc thôi mà đa ấy tập thị nó cứ sầm đo tập đo tập đo chu là để những ai tập bàn phật ngày nó ấy tập đo mùi tiệt nó cứ mua ra tập đo sọc nà tụt đọt sọ nó cứ bạn đọt sạp phê nè đại ai lượng pi bẩm bờ thay tờ và tụt mong tiết cứ tụt đọt mới tiết cứ chạy thị nè cứ tê lạnh nè những ai vô mà prà tê lạnh nó cứ chùm rành mốc những tụt chào những tới những chùm rành tốc man chỉ prền prền tụt đọt cô và tụt mong tiết tụt đọt cô thì prám cứ tụt đọt cô khắp nè để những ai vô một thừa và em vô một thừa ấy bạn giống và giỏi con ông tin đấy cứ và giỏi con ông ca bình tranh mà chia tập đoàn nó đam bay chia chia một cam phong chia cả bò được phô sản phẩm khuôn ai phong nâng sản phẩm lục phong này lấy tập đặc cô côn quay chờ nó đặc cô côn quay chờ cái này sao tập đặc cô sao tập đặc cô này nâng tỷ pì đào pì tỷ bay nó cứ bờ giao khnong ca ban được côn này ban được côn nó cứ ban được côn nó lục côn nó tự chia ếp xe ếp xe như được gọi đọc đôi gì ếp xe ếp xe mùi tiết cả sự cam nè mùi tiết cứ bởi dõi khăn ông ca ô tiên nâu nhắn co là bởi dõi ô tiên nâu nhắn co tương lai tôi muốn chỉ cầm lặng chùa rô đặc nịt đặc nụ nhân tâm đặc tâm ninh vì đá mấy cái phở đặc cô đó ngay nè phở đặc cô đó đôi phụ nè chùm lưu anh khăn ông phi cả hạp ở đây đã bò là tê vì còn sao với thầy tàu còn rồi chỉ cứ bò lòng có hôm đấy bò này to nam to hoàng ấy là thút to nam đây đây giống mới bên đó đã
cùng việc cô từng ăn năng ăn school âm pi ở quay từng ăn năng tế cô đã miên hai năng ai được bật bỏng nè từng trừ tới hay có sập hay côn từng lại đã cắt một hai nó có mặt ban được xa ban là o lại nè đôi chân ấy cô từng ăn năng đại niệm cùng việc cô năng mặt ban school được ăn từng đọc mùi năng hơi nè phải giao từng lại từng buông cô được miên xa sơn tử nè hay họ đại cao ông pi ca chỉ chậm nó co rồi mới bị niết tử nè hãy ca khất không bằng phải nó co mình ban sủng lại nè vẫn nó không chấm nói như đại nè tớ prasama samput nó ban bậc ca nó thua nó bậc số như hai nó cứ bị khổ đại thọp chỉ nhẹ cùng vilco cái đây bị khổ đại thọp chỉ nhẹ prapra được cô cái đây rồi còn bị khổ đại chỉ nhẹ thọp chlong cắt nó không sốc miên cô từng ăn nó hãy bạn nhẹ khuôn bạn đằng à bạn đằng đằng hái tớ prasama samput và ông nâng opama opamay là con ông khnhiệp mà phải pram và toa tiệt nhưng mà dương sắc sắc bạn đã bị khnhiệp nhưng khnhiệp thì pram prasama samput nâng opama opamay chung vui nâng thì khổ con ông sa sna này mà đó nâng không biết pram bên này cũng ok ok nha sa thu sa thu nè nhiệt nhiều phật bảo sạch chẳng dừng từ khang mốc dừng nâng bàn sắc sắc sách đầy bình dốt robot đẹp bảo đảm sạch sẽ. Chấm nói đấy cứ dùng còn tại lớp tại vì riêng cô từng đọc mùi giang nó xanh nè. Hay nơi trong hàng cái này còn là bảo đảm sản phẩm bảo tham bị khâu có thời tầm miên riêng đọc mùi giang nó đây. Đang đọc mùi giang nó tìm mối khâu trong sạch sẽ này. Thời score rùm tìm bí score lẹ cả nạ tìm bây thời chứ có rùi trên phòng. Bông rùi. Hay bông rùi nó xảy nơi khả nếp tì Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ cần vì đường tây vật thổ nó cũng chết thì tiền vô phía ai thì đọc mỗi thời gian phía bị khổ chết thế ra nếu cứ chỉ mê riêng để trai riêng nữ phía kháng khao những phút bỏ sát cả nàm chá đại bệnh sản phẩm sản phút trong ốp phẩm ai ốp phẩm ai bên trang làm chá nó nông còn lại nếu như toàn phần vô tế đầy xa tế làm xa bỏ dưỡng toàn bàn chụp làm xa chẳng về liền bảo dưỡng có trên chỗ đó tìm chập hai xôm chập cảm thì sắc xa đã trải bệnh đạo rồi bảo dưỡng trăm phần này chắc là xôm và kiến chuẩn bón của sao tê a ta la thi so kê ta vê rô la ha po tha sa sa nê a rô kia so kê ta ha on tha sa ha sa pê hê nhia ta phi nê tương lai tương bò rô tương sa trey nô cho bàn nê pra yoy bàn nê sê kê đây song cho châm ràn khăn ông pra po tha sa sa nê cho kom oi miên rô oi bàn nê sê kê đây song prom tê nhia tương lai krop khní